Dawn testyn o lyfr Joel, yr ail benod ac adnod 32 i'r rhan gyntaf o adnod 32. A bydd yr achubur pob un a alwo ar enw yr arglwydd. Am eiriau. Disgrifir y geiriau yma fel datganiad mawreddog, eang o athrawiaeth yr Efengyl. Yna, yn yr Hen Testament, fod na ddatganiad clir, pendant, sicr o beth yw yr Efengyl. Geiriau o broffidolaeth o ddinistr Jerusalem, os ych chi'n darllen yn adnod 30 a 31, maen nhw'n eiriau eitha brawychus yn dydyn nhw. A gwnaf ryfeddodau yn y nefoedd ac yn y ddeiar, gwaed a thân a cholofnau mwg, yr hael a droer yn dywyllwch a'r lleiad yn waed o flaen dyfod mawr ac ofnadw ddydd yr arglwydd. Ac felly oedden nhw'n siarad. Felly oedd y proffwyd yn siarad. A geiriau dywyllwch o ddinistr o farn. Ond yna, syth ar eu holen nhw, daw y geiriau yma o obaith ac o iachawdwriaeth. Ac yn aml, ond nid yna fel y mae e. Mae e'n dris, ond diwe, os bydde pob oedfa Efengyl i ni dim ond yn canolbwyntio ar farn ac ar y dinistyr ac ar golledigaeth ac heb roed yr gobaith yna o'r Efengyl sydd yng Nghrist Iesu. Ond dyna sydd yn yr ysgrythur. Mae yna sôn am farn, mae yna sôn am y peth erchill yma. Ac dydyn ni ddim yn gallu esgeluso tybiwn ni fydde gymaint yn anwybyddu'r geiriau yma ac yn dweud bod nhw'n cysau'r geiriau yma, ond yn anghofio'r adnod 32 yma, adnod 30, adnod 31 o gwedyn mae 32. A dyna yw'r ysgrythur. Mae'r rhifer adnodau yna mor bwysig. Yn aml falle gewch chi'n adnod 2 ac adnod 3 rhyw farn ac yn adnod 4, mae yna obaith. A dyma beth sydd o'n blaenau ni fan hyn. Mae yna gymaint o obaith yma, a dyna yw'r Efengyl. Rhaid pwysleisio ar y pechod, ar farn, ar gosb. Ond dydym yn gadael efo yna, dyna yw'r tristwch. Dyna falle lle mae yna gymaint ddim wedi deall yr Efengyl. Falle yn dal dig gyda pregethu ffyddlon, a ddim yn hoffi'r elfen hynny. Achos dydyn nhw erioed wedi deall yr Efengyl. Maen nhw'n clywed y darn yma fan, a ddim yn licio fe. Ac yn beirniadur oed fan, ac yn dweud, mae eisiau ysgafnhau rhywfaint. Mae eisiau llacio rhywfaint, mae eisiau bod yn fwy caredig i'r bobl, mae eisiau edrych ar pawb a siarad gyda Duw fel ffrind, a siarad y pawb arall fel ffrind, a dweud i ni gyd yn hapus ac yn llon ac i ni yma i wneud i chi mwynhau eich amser yn ein plith ni. Ac meddwl sut allwn ni wneud yr oedfa mor ddeniadol a phosib. Ac eto gyd ma'n o 30 a 31 da chi. A mae e trwy'r ysgrythur. Ond dyma lle mae e mor anghywir, lle ni'n esgeluso hynny, ac yna falle yn canolbwyntio ar yr adnod nesaf. Ond mae'r rhaid cael y cydbwysedd, ond oes. Ond onid yw'r adnod 32 gymaint gwell ar ôl darllen 30 a 31. Pan ni'n meddwl am y fath dywyllwch, ac onid yw yn disgleirio mwy. Ond nid yw'n wir siwr o fod am noson, o'n i'n meddwl, lle ni'n byw nawr ar ben mynydd, Caerffili, o'n i'n meddwl byddwn ni'n cael golwg o'r ser yn well. Pan byddwn ni'n mynd yno. O'n i'n edrych ymlaen gymaint am noson glir i fedru gweld y ser. A ni yn gweld y ser ambell waith, ond anaml. Ddim yn gweld llawer ohonyn nhw. Achos mae cyngor Caerffili a cyngor Caerdydd, sa'n siŵr ble mae'n gorffen a ble mae'n dechrau, sa'n cefn nhw'n gwybod i hunan i ddweud gwir. Os chi'n ffonio Caerffili, maen nhw'n dweud na, Caerdydd yw hwn. Os chi'n ffonio Caerdydd, na, Caerffili yw e. Felly sa'n siŵr, os maen nhw'n gwybod ble mae'r linell, lle mae'r goleadau yn troi i fod yn rhan o'i cyfrifoldebau nhw ac popeth arall sy'n mynd gyda gwaith cyngor. Ond un peth sy'n sicr, mae yna gymaint o oleadau, a mae yna oleadau tu fas i'n tŷ ni. Felly, sy'n wir angen gole yn yr ardd, achos mae yna gymaint o oleadau stryd. Ac felly, ni methu gweld gogoniant y ser. Mae'n anodd i weld y ser. A rhywbeth fel 2:00 y bore ambell waith, os ych chi'n effro pryd ni, chi'n gweld nhw'n diffodd y golau stryd, ac yna mae'r awyr yn dywyll.
Mae wir yn dywyll am chydig bach o oriau, awr falle, awr neu ddwy, mae wir yn dywyll. A falle byddwch chi'n gweld y ser os yw'n noson glir. Ond mae rhaid cael y tywyllwch i weld, ond falle rhywbeth felly, rhywbeth fel hyn. A dyna yw'r Efengyl, pan i ni'n gweld y tywyllwch a'r hyn sydd yn wir am gyflwr dyn, yna ni'n gweld gogoniant ac a pa mor ddisglair yw'r Efengyl. Ond ydy o'n wir, os i ni wedi cael profiad o weld ein pechod ni, yna falle byddwn ni'n deall mwy am fawredd y ffaith fy mod i wedi fy maddau, fy mod i wedi cael bywyd trygwyddol, fy mod i wedi derbyn iachawdwriaeth. Mae'n goleio fwy. Mae'n golygu gymaint ond dyw e. A fwy o tywyll yw ac falle, am adeg diwygiad, petai Cymru cael diwygiad nawr. Wel, am ogoniant, am ddisgleirdeb fydde. Allwn ni ddim dychmygu Cymru yn fwy tywyll. Allai ddim dychmygu'r eglwys yn fwy tywyll. Yr eglwys Efengylydd, mae bron iawn wedi diflannu, ond dyw e? Pryn yw'r llefydd, i ddweud y gwir, bron iawn gellir dweud nunllen o wlad, mae yna wirioddoliad gwir yn ddigwydd. Mae yna gyfaddawdi bron ym mhobman yng Nghymru, mae mor dywyll. Ond petai'r diwygiad yn dod wedyn ni, wel am ddisgleirio. A dyma beth yw'r adnod yma sydd o'n blaen ni fan hyn. Pan i ni'n meddwl am yr hyn y mae pechod yn ei heiddi, pan i ni'n meddwl am ogoniant Duw a'i gyfiawnder, ond hefyd ei ras, mae'n adnod sydd yn disgleirio mor llachar. Ac wedi gwneud dros y cynrifod, mae'r adnod yma mor bwysig. Mae mor bwysig. Mae Paul yn dyfynnu yr adnod yma'n Rhufeiniau 10. Mae Paul yn dyfynnu fe fel rhan mor bwysig o'r Efengyl. Ond beth sy'n anhygoel hefyd yw mae Pedr, chi'n siŵr fo'n gyfarwydd ar darn sydd darllen, mae'n cael ei ddyfynnu yn yr actau. Ac yn rhan o bregeth, o'r oedd Pedr yn ei bregethu. Dyma beth sy'n anhygoel. Allech chi ddychmygu, tua 2000 o flynyddoedd yn ôl, yr oedd Pedr o flan miloedd o bobl yn pregethu pan oedd yr ysbryd yn dod lawr, a fe bregethodd fe ddwedodd e, a bydd yr achubur pob un, ac oedd yn edrych ar filoedd o bobl, a bydd pan yr achubur pob un a alwor enw'r arglwydd, ac fe achubwyd 3,000 o bobl. Am ddiwygiad. Dychmygwch, pan oedd Pedr yn pregethu pryd ni, yn nyddiau cynnar yr eglwys, ac yn dyfynnu Joel. Ac allai ddychmygu fydd yna rhai wedi dagren llifo lawr i bochau. Eraill falle o ddim yn gyfarwydd a chrio'n gorfforol a'r dagre yn dod o'r llyged, ond yn dagre yn pistillo yn ei hyneidio nhw. 3,000. Nawr, fe ddwedodd Spurgeon, os yw'r ysbryd glân yn gallu defnyddio y testun o'r Hen Testament, Joel, pan bregethodd Pedr yn y Testament Newydd i 2,000 o bobl, os yw'r ysbryd glân yn gallu defnyddio'r union eiriau hynny i arwain 2,000 o bobl i gredu, yna ddwedodd Spurgeon, fe allai ddefnyddio fe to yno yn Llundain pan yr oedd Spurgeon yn bregethu. A peth yw, fe brofodd Spurgeon miloedd o bobl yn dod i gredu. Felly dwi'n credu bod yna fwy o arwydd o cad i fi ddweud yng Nghapel y Rhath na sydd neu Spurgeon i ddweud, achos fe gafodd Spurgeon y fraint o weld miloedd yn dod i gredu dros gyfnod. Falle nid 3,000 ar un oedfa. Ond efallai, ond nid yw yn wir, rhaid i ni gredu, os i ni'n ffyddlon ac yn gweddio y bydd Duw yn bendithio, y gall allwn ni ddweud hyn, achub un. Petai yn achub un o'r adnod yma. Ond falle allwn ni ofyn am 2. Falle allwn ni ofyn am 5. Falle am 10. Mae bron iawn allwn ni ddychmygu rhai yn gwrando yn chwerthin. 5 yn dod i gredu mewn oedfa fel hon. Bron iawn i ni methu credu'r peth. I ni methu credu 5 person yn dod i'r oedfa, heb sôn am dod i gredu.
Ond beth i ni yn gwybod yw hyn, os yw'r ysbryd glân ar waith, fe all achub 3,000 o bobl, fe all achub 5,000 o bobl, trwy ddyfynu Joel, trwy ddyfynu Paul, a Phedair, a Spurgeon, a ni yma heddi yn pregethu'r union rhan eiriau. A bydd yr achubir pob un alw ar enw'r arglwydd. Pob un yn cael ei achub sydd yn galw ar enw'r arglwydd. Dyna'r addewid sydd fan hyn. Mae e'n adnod anhygol yn diwedd. Sy'n gyntaf, hoffwn i edrych a'r achubiaeth sicr sydd fan hyn. Yna yr alwad sydd yma, ac yna amrywiaeth anferth i orffen. Wel, yn gyntaf, achubiaeth sicr, a bydd yr achubir pob un alw ar enw yr arglwydd. Disgrifio Spurgeon y bendithion a ddaw o'r testyn yma, o'r adnod yma, a dyma fel oedd e'n disgrifio fe, mae'r bendithion yn dechrau yng nghlwydi uffern ac yn ymestyn hyd at glwydi'r nefoedd. Wel, bron iawn allan ni hyd yn oed cywiro Spurgeon os yw hwnna'n bosib. Mae e'n cychwyn yng nghlwydi uffern, ond yn ymestyn hyd y nefoedd ei hun. Nid y clwydi yn unig, ond efallai i'r nefoedd ei hun. A ni'n gallu dweud hyn, mae'r addewidion yma, mae'r bendithion yma yn mynd o'r cychwyn i'r diwedd, o uffern i'r nefoedd. Ond nid yna'r addewidion yma. Ceir gymaint o drigareddau Duw yn yr adnod hon. Mae'r achubiaeth mor sicr, mor anferth. Ydych chi erioed i ystyried sut fath o achubiaeth ni'n sôn amdano? Mae'n hawdd ond diwe i ni feddwl am achubiaeth ar lefel proffes. Ond mae achubiaeth Duw o ddyn, fe ceir bendithion ni allwn ei ddisgrifio'n llwyr yma ar y ddaear. Fyddwn ni ddim yn ei ddeall, Fyddwn ni methu deall. Mae yna emyn yn Saesneg ond os yna yn dweud, teach me, dysga mi beth mae'n olygu. Achos fedrwn ni ddim i ddeall yn iawn. Mae mor fawr, mae mor anferth. Ond efallai bod yr ysbryd glân wedi cychwyn gwaith ar enaid rhywun sydd yn gwrando, ac efallai wedi agor llygaid ar enaid mymryn efallai. Efallai ddim yn llawn, ond mymryn bach efallai o'r enaid wedi, llygaid ar enaid wedi dechrau agor. Ond digon i ddechrau gweld difrifoldeb eich pechod. Ac os yw'r ysbryd glân wedi dechrau hynny, beth ni yn gwybod yw mae'n brifo, mae'n boenus, mae'n brofiad anodd. I ddechrau gweld rhywbeth o beth i ni fel, mae'n afiach ond yw e, mae'n erchyll, mae'n siom, i ni'n cael siom yn ni yn hunan, ni'n cael siom yn ein bywydau hyd lan at yr eiliad yna, ni'n gweld mae diwerth oedd y cyfan, o'n ymdrechion i fod yn dda, ac efallai ni'n meddwl bod hwn yn dda nawr, dwi'n sylweddoli, dyw e ddim, ac yna ni'n cofio pethau. Fi'n gwybod sut mae hwn yn digwydd, mae'n dod o dychryn i chi, yn diwe. Mae yna rhywbeth yn dod i'ch atgof, a chi'n meddwl, hwnna'n erchyll. Nes i ddweud, nes i feddwl, nes i wneud hynny, a mae'n argyhoeddiad yn dod, a mae hwnna, dim ond pan mae'r ysbryd glân di agor tipyn bach o llygaid yr enaid. Ond yna, pan ni'n clywed am yr achubiaeth sydd ar gael ar gyfer rhywun fel chi, a dyma lle mae'r efengil yn goleuo. Pan mae'n fwy o tywyll, mae'n goleuo'n fwy llachar. Ac efallai pan ych chi'n dechrau dod i glywed am be mae Crist, beth mae'r achubiaeth yma mae Crist wedi dod i wneud, a chi'n dysgu mwy am beth yw'r achubiaeth. A chi'n deall bod yr achubiaeth a drefnwyd cyn i'r byd cael ei greu. Mae hwnna'n rhywbeth i ni ddim yn gallu deall, ond mae yn ysgytwol, ond mae'n siglo chi. Mae'r achubiaeth yma wedi cael ei osod yn ei le cyn i'r byd cael ei lunio. Ac i'r drindod, sef y tad a'r mab a'r ysbryd glân, wedi cynllunio ffordd i achub dyn. Felly mae'r achubiaeth yma mor bell nôl, a fe ddath ar achubiaeth yma, a'r cynllun yma, a iachawdwriaeth ar gyfer rhai fel ni, a iachawdwriaeth neu achubiaeth, pa bynnag ai fod yn gyflawn. Achubiaeth y fyddai'n delio gyda pob un pechod. Dyna beth ni'n dysgu nôl Gaerdyw. Mae'r achubiaeth yma yn delio gyda pob pechod. O bob math. Mae'n od yn diwedd. Mae yna rai pechodau i ni'n meddwl na does dim maddeiant
mae'r llofrydd yna ddim yn heiddi achubiaeth. Mae'n ysgytwol ydy yw. I ni'n clywed yn y newyddion nawr, a chi'n clywed y pethau mwyaf trist sydd yn digwydd, ac i'r pobl mwyaf creulon. Ond i chi'n gwybod hyn nawr, mae rhai sydd newydd cael eu lladd nawr wedi cael eu taflu i uffern tragwyddol. A petai nhw ddim wedi cael eu lladd, efallai byddai'r efengil wedi dod ar eu traws nhw, i ni meddwl. Nawr, ni'n gwybod sofraniaeth Duw, ni'n gwybod hynny gyd. Ni'n clywed am bobl sydd wedi cael eu lladd yn y carchar, a ni'n meddwl, mae'r gobaith a chawdwriaeth di mynd nawr. Ond oedd wedi wneud rhywbeth erchill. A allai ddychmygu rai Cristnogion yn dweud, does dim maddeiant i lofrydd fel yna, i rai sy'n lladd plant, i rai sydd yn lladd yr anghennus, i rai sy'n lladd cannoedd ar filoedd. Does dim maddeiant i rai fel yna. O le chi'n clywed yna, be ni'n deall yn ôl gair Duw yw hyn, mae'r achubiaeth i bawb, mae maddeiant i bawb, i'r llofrydd mwyaf erchill. Dyna be fi'n deall, sa'i di gweld yr ysgrythyr yn dweud dim byd arall, felly dwi ddim yn gallu deall sut ni'n gallu llawenhau. Mae'r achubiaeth yma mae Joel yn disgrifio yn cynnig maddeiant i bawb. Ac mae'n gorchuddio, mae'r gwaed ar gael i olchi pob staen pechod. Pob staen. Y pechodau awnawn i ni'n llwyr ymwybodol ohonynt, a'r pechodau naw iddom amdanynt, y pechodau o bethau i ni wedi esgeluso i gwneud, yr rhai y disgrifio byd sydd yn fach. Mae'r pechodau mae'r byd, mae'n warthus bod y byd yn gallu disgrifio hyn, fel pechodau bach. Maen nhw'n pechodau sydd yn trymgwyddo Duw. Ond beth mae Joel yn dweud wrthyn ni dan arweiniad yr Ysbryd Glân yw hyn, mae Duw yn fodlon maddau, mae'r achubiaeth yn gorchuddio pob pechod. Y pechodau bach hirt yna, mae pobl yn sôn amdano, i'r rhai mwyaf erchill allwch chi ddychmygu. Mae achubiaeth yn gorchuddio ac mae'r maddeiant yn maddau y pechodau i ni methu maddau'n hunan. A mae hwnna'n rhywbeth anferth yn diwedd. Y pechodau i ni'n ffeindio'n anodd i faddau'n hunan. Ac efallai bydd yna rai'n dweud, does dim maddeiant i hwnna. Dyma beth i ni am bwysleisio fan hyn. Os oes yna rhywun sydd yn gwrando, efallai'n dod at ddiwedd i terbyn fel bethau. Maen nhw'n meddwl, allai ddim un bellach, fedrai ddim ymdopi dim mwy, ac maen nhw'n meddwl, dwi wedi tramgwyddo Duw gymaint, does neb fydd yn gallu maddau i mi. Ac yna chi'n clywed hyn, ond mae Duw yn dweud bod e'n maddau pob pechod. Hyd yn oed y rhai chi ddim yn gallu maddau eich hunan. Mae bendithion yr achubiaeth yma, yn ymestyn at achubiaeth o gosb am ein pechodau ni. Dyma beth mae'n gorchuddio'r cyfan. Mae'n delio gyda'r eogrwydd pechod, mae'n delio gyda'r gosb am pechod. Mae'n ymestyn at achubiaeth llwyr, tragwyddol. Hynny yw, pa mae'r achubiaeth yma yn dod yn rhan bersonol i ni wedi brofi, beth i ni'n dysgu yw, mae'n dragwyddol. Mae'r maddeiant yn dragwyddol. A does dim newid arno fe. Mae'n delio ar cyfan hyd byth. Does dim diwedd ar y maddeiant. Hynny yw, nid yw Duw yn newid i feddwl. Nid yw Duw yn maddau ni'n pechodau mwyaf erchill, oll pob un ohonynt. Ond dyna ar ôl degawd o weld sut Cristnogion i ni yn dweud, wel, i chi di siomi fi fel Cristnogion, felly fyddai ddim yn maddau chi dim mwy. Mae yna rhai yn does sydd yn cael dedfryd, sa'n siŵr beth yw'r term Cymraeg amdano fe, ond dedfryd, a maen nhw'n mynd i'r llys, maen nhw'n cael eu cosbi, maen nhw'n cael 15 mis yn y carchar, ond dyn nhw ddim yn mynd i'r carchar. Maen nhw'n cael parhau i fyw o fewn cymdeithas, ond mae yna rhyw gyfyngiadau arnynt, ond un peth sy'n digwydd, os maen nhw'n cael eu cyhuddo eto o'r un math o beth, neu unrhyw beth falle, maen nhw'n mynd i'r carchar. Felly bydd rhaid i fi hafio am 15 mis. Rhywbeth felly os dwi wedi deall yn iawn. Chi ddychmygu rwy'n ar ôl 12 mis, 2 mis ar 10 falle, a maen nhw'n neud rhywbeth, a maen nhw'n mynd nôl o flaen y llys am dweud, na, diw'r maddeiant ddim yn cyfri dim mwy, ti'n mynd i'r carchar.
Ond dwi ddim yn gweithio felly yn ysbrydol. Beth mae Duw yn dweud, pan i chi di dod at droed y groes, pan i chi di derbyn ffydd i gredu a maddeuant pechodau, dwi'n maddau chi nawr, dwi'n maddau chi ar hyd taith bywyd, dwi'n maddau chi hyd tragwyddoldeb. A fyddai byth yn newid fy meddwl. A pan fyddwch chi'n gwrthgilio, fyddai ddim yn newid fy meddwl. Pan fyddwch chi'n mysiomi fi, fyddai ddim yn newid fy meddwl. Fyddai ddim yn penderfynu traws droi y ddedfryd. Na, mae'r maddeuant am byth, dyna beth mae'n dweud wrthyn ni, dyna fath achubiaeth yw hwn. Ni ddaw un cyhyddiad yn ein herbyn o ryw bechod na welwyd erioed, falle bod chi'n ofni bod maddeuant i'w gael am bob ath o bechod, ond chi'n ofni falle bod y bechod arbennig i chi'n meddwl amdano, falle nad yw Duw wedi gweld hwnna. Beth i ni yn gwybod, mae wedi gweld y cyfan a mae wedi maddau'r cyfan. Mae e'n achubiaeth gyflawn. Mae'r pechadur yn cael ei lwyr ryddhau o gadwynau pechod. Caiff ei achub o'i ogrwydd pechod. Crist yn delio ar cyfan, cyfiawn heir y pechadur. Ei alw'n gyfiawn yng Nghrist. Dyna pa mor gyflawn a sicr yw'r iachawdwriaeth yma. Mae'r pechadur nawr yn cael ei faddau ac nawr mae'n cael ei osod fyna ac mae'r arglwydd yn dweud y mae hwn nawr yn gyfiawn yng Nghrist. Y mae cyfiawnder Crist wedi orchuddio fe'n llwyr, ac felly mae hwn yn llwyr gyfiawn. Does dim cyhyddiad, does dim cosb ar ôl. Mae'r achubiaeth yma'n golchi'r enaid mor lan yng ngwaed Crist. Hynny yw, mae'r golchiad sydd yma i'r enaid sy'n dod at droed y groes, mae yn cael ei olchi'n llwyr lan. Does dim staen ar ôl. Does dim ôl o bechod. Yn wir, mae'n fwy na hyd yn oed, mae'r creithiau a chosir gan bechod ar fywyd ac ar enaid y pechadur. A pan ni'n meddwl beth mae pechod yn ei, mae'n achosi briwiau, ond yw e? Mae pechod, mae yna ganlyniadau pechod, mae yna gysgod hir i bechod yn does. Mae fel fi'n siŵr bod ganddoch chi greithiau, mae gen i graith ar hyd fan hyn, pan o'n i yn yr ysgol gynradd redys i mewn i wal a fi oedd rhaid fi cael pwyllio fan hyn. A pwythi, mae'r marc i weld, os byddwch chi'n dod yn agos, fe welwch chi fe. Mae ei weld, mae'r ôl yno, mae'r lle oedd y cwt. Ar ein heneidiau ni, beth mae pechod wedi achosi. Ac ar eraill allwch chi ddadle hefyd. Ond dyma beth yw'r achubiaeth yma. Mae'n achubiaeth mor gyflawn. Mae'n delio gyda'r briwiau. Mae'n gwella'r enaid. Mae'n golchi chi'n lan, mae'n cael gwared ar y briwiau. Mae'n iachad llwyr. Ceir achubiaeth o felltith a nerth pechod. Ni fydd, be mae hwnna'n golygu, ni fydd gan bechod awdurdod ar yr enaid mwyach. Daw ag enaid o anobaith a bedolrwydd, at ddiwioldeb ac at sancteiddrwydd ac at heddwch. Gallech chi fod yn trio perswadio rwy'n i wella a gwella a methu, ond pan mae'r ysbryd glân ar waith, pan mae'r achubiaeth yma o Dduw, mae'n dod ag enaid a oedd yn llawn anobaith i obaith, yn llawn bedolrwydd i sancteiddrwydd ac i ddiwioldeb. Diffyg heddwch i dderbyn heddwch. Dyma'r achubiaeth sydd gan Joel o'n blaenau ni fan hyn. Does dim un yn cael ei adael allan. Does dim un yn cael ei esgeluso. A beth ni'n deall fan hyn yw, ni ellir gwella ar yr achubiaeth yma. Mae'r achubiaeth yma, mae y llwyr anheiddiannol yn derbyn yr achubiaeth mwyaf rhyfeddol gellir ei ddychmygu, am ras. Ac i ni dim ond y cyffwrdd ar yr achubiaeth fan hyn, dim ond rhaid o isbenawdau ni wedi rhoi hyd yn hyn wrth edrych ar Achubiaeth sicr yma. I ni'n edrych, mae'n dweud a bydd yr achubir pob un. Beth mae'r gair achubir yn golygu? Mae'n golygu, ni wedi cyffwrdd arno fo, wrth gwrs allwch chi treulio pregeth ar bob un o'r isbenawdau yna. Ond mae'r achubiaeth yma'n golygu, mae'r arglwydd yn achub yr enaid mor gyflawn, mor llawn, mae'n mor hyfed, mae'n mor arbennig, mae'n
Mae'n mynd hyd tra gwyddordeb, mae'n gorchuddio pob pechod, mae'n cael gwared ar bob stein, mae'n golchi chi'n llwyr lan, mae'n rhoi gobaith i chi lle roedd anobaith, mae'n rhoi glendid i chi lle roedd bydreddi. Mae'n llawn gobaith. Mae'r achubiaeth yma, ni ellir ei siglo fe, ni ellir ei dynnu fe i ffwrdd, unwaith i chi'n ei dderbyn e, mae ei gyda chi am byth. Pam? Achos gafodd ei drefnu cyn i'r byd cael ei greu. Dyna pa mor fawr yw'r achubiaeth yma. A beth licen i wybod yw hyn? Petawn ni'n gallu cael arolwg o beth y mae capeli sydd dal ar agor yng Nghymru heddi yn pregethu amdano. Am beth maen nhw'n sôn? Os nad ydyn nhw'n sôn am yr achubiaeth yma, dyma beth sydd angen. Dyma beth sydd angen ar bobl i glywed. Mae gyda'r chi ni symud ymlaen beth am yr alwad yma, a bydd yr achubur pob un a alwo ar enw yr arglwydd. Nawr, ym mhob crefydd yn y byd, ceir cyfres hir, ond dwi'n mae'n wir, os ydrychwch chi, os newch chi drafferthu fynd trwy crefyddau'r byd, fe gewch chi hyn. Cyfres hir iawn o ddisgwyliadau mwyn cael derbyniad i'r grefydd. Lot o reolau, lot o wahanol bethau mwyn i chi cael dweud. Ac gan amla, chi sy'n penderfynu dod yn aelod o'r grefydd honno. A rhaid cadw am gyfnod cyfres o foesau. Neu geilw arnoch i fynychu perer undodau. Os ewch chi ar berer undodau a gweddio a mynd ar hyd y stepiau yna a pob math o bethau, os newch chi wneud y pethau hyn, yna gewch chi ddod yn rhan o'n crefydd ni. Neu dilyn rhyw gyfres o seremoniau. Mwyn dod ar rhywfaint o heddwch cydwybod, gwely'r pobl yn ceisio'u gorau i fynychu cyfarfodydd. Falle yn wedig yn ein gwlad fach ni yma yng Nghymru, fe fydd yna bobl yn dod i'r cwrdd mwyn lleddfu rhywfaint ar eu cydwybod nhw. Falle geir rhai mwyn plesio Duw yn dod i oedfa bob Pasg a phob Nadolig. Mae gen i ddiolchgar amdano nhw. Gen i bwysleisio yna, i ni ddiolchgar am yr rhai sydd yn dod amser y Nadolig i'r noson o garolau. I ni'n gweddio y byddwn nhw'n dod i'r oedfa'n eraill, ond i ni'n gwybod hyn, yn yr degau o oedfa'n maen nhw wedi clywed unwaith y flwyddyn, efallai trwy nerth yr ysbryd glân, fydd yna rhyw neges yn dod i gof, fydd ni hargyhoeddi nhw o'i pechod. Felly mae yna werth i gael pobl i ddod i noson o garolau. Ac mae yna werth i bobl ddod i'n hoedfa Basg unwaith y flwyddyn. I ni ddim yn feirniadol o unrhyw un sydd yn dod. Ond beth i ni yn dweud yw hyn. Falle bod nhw'n dod am yr rhesymau anghywir. Falle bod nhw'n meddwl fydden nhw'n plesio Duw. Dod unwaith y flwyddyn. Efalle'n dod ar y Sul, unwaith y Sul. Yn y gobaith o blesio Duw. Ac y cant fwynhau bendithio na chubiaeth yr enaid. Hynny yw gweithred ddynol yw dod i'r oedfa, i chi'n penderfynu dod, ac i chi'n eistedd yn yr oedfa, ac i chi falle yn meddwl, wel, os dwi'n dweud hynny, rhaid y bydd Duw yn fodlon. Falle bod rhai'n credu drwy darllen y Beibl, bod hwnna'n ddigonol, efalle'n darllen yn ddyddiol hyd yn oed. Sa'n credu byddai llawer yn neud yna, hyd yn oed ymlith Cristnogion sy'n proffesu, ond os yw'r mynychiad i'r capel yn unrhyw beth i fynd yn ôl, dwi'n amen fawr iawn os yw pobl sy'n proffesu Cristnogaeth hyd o'n darllen Beibl yn ddyddio. Achos os chi'n colli'r awydd i ddod i'r oedfa ar y Sul, chi'n sicr i colli'r awydd i darllen ei airau, ond fi'n siŵr bod yna rai yn meddwl, os dwi'n dod i'r cwrdd, ac os dwi'n darllen y Beibl, yna fe fydd Duw yn hapus â fi. Beth ni'n gwybod yn ôl gair Duw yw bod rhain yn dod mor fyr o allu delio ag anghenion yr enaid. Does dim un o'r pethau yna yn delio gyda'r enaid. Nid oes sicrwydd yn un o'r rheini. Does neb yn gallu cael sicrwydd cadwadigedd achos maen nhw'n mynd i'r cwrdd. Does neb yn gallu cael sicrwydd cadwadigedd a chubiaeth achos maen nhw yn darllen y Beibl o dro i dro. Mae'n dda iddyn nhw darllen ond dyn nhw ddim yn gallu teimlo i'r sicrwydd dwi'n Gristion i'r car. Fe fydda i yn rhagwyddoldeb ar sail fy mod i mynd i'r capel neu darllen y Beibl, ac os ydyn nhw, maen nhw'n twyllo hunan. Ond beth i ni yn gwybod yw hyn?
Nid crefydd allanol i ni yn dyheu amdano. Ond pan fod yr ysbryd glân ar waith ar enaid, a pan fod yr ysbryd glân yn plannu hedyn o sancteiddwr, pan fod yr ysbryd glân yn agor llygaid ar enaid i ddangos iddynt ei hangen, a'i pechod, a'i heiddiant. A beth sydd yn digwydd i'r mae'r enaid yn dechrau teimlo'n drwm ac yn ofnus ac yn bryderus ac yn teimlo'n eog ac yn ddim yn gwybod pa le i droi. Ond dyma beth ni'n gwybod sydd yn digwydd. Dyma yw tystiolaeth bob Cristion. Dyma be fydd yn rhan o dystiolaeth bob Cristion. Nid fe sy'r capel a fe sy'n Cristion achos sy'r capel. Nid achos o'n i'n berson da, nes i arber yr undod, neu roedd o'n i'n helpu'r tlawd. Na, dyma yw gwir achubiaeth yw hyn. Fe ddath yr alwad o'r enaid. Dyna beth ni'n gwybod sy'n rhan o'n. Fel pam bod yr alwad na'n dod, yw fod yr ysbryd glân wedi peri, fod yr enaid wedi dechrau gweld a teimlo'r euogrwydd. A bydd yr achubir pob un, dyma'r addewid, a alwo ar enw yr arglwydd. Dyma beth ni'n deall yw hyn, ceir yr alwad o ddymderoedd yr enaid. Ac am alwad. Mae hwn mor wahanol i grefydd. Mae mor wahanol i Gristnogaeth, ond yw e? Cristnogaeth Protestanaidd, Catholig, pa bynnag fath o Gristnogaeth chi eisiau sôn amdano. Dwi'n bron iawn yn ofnus i ddweud Cristnogaeth diwygiedig Efengylaidd hyd yn oed. Dwi'n dechrau meddwl a dyn ni hefyd wedi gwthio allan y cri o'r galon. A dyn ni wedi gwneud mor, os newch chi wisgo fel hyn, os newch chi wneud hyn, os dysgwch chi'r adnodau yma, os newch chi beidio gwneud hyn yn sicr ar y sil, gewch chi fod mor fydol eich chi moyn yn ystod yr wythnos, ond os allwch chi fod... Beth ni'n deall fan hyn yw, ydych chi wedi teimlo rhywbeth am y cri o'r galon. Hynny yw'r alwad o ddymderoedd yr enaid, ac am alwad mae e mor wahanol i unrhyw alwad arall. Mae'n ganlyniad gwaith yr ysbryd glân. Fe ddaw o enaid sydd yn anobeithio. Mae'r enaid yma methu meddwl pa le i droi, ddim yn gwybod sut gellir cael unrhyw help. Nid yw yn dod at Dduw yn dangos ei weithredoedd da, ei ymdrechion i blesio. Mae'n gwybod, dwi ddim yn trafferthu. Mae'r enaid pa mae'n galw, dwi ddim yn trafferthu galw ar yr arglwydd a dweud, o ie, gyda llaw, dwi wedi bod yn mynd i'r capel, a dwi wedi bod yn dda, dwi wedi helpu'r tlawd, a dwi hyn a'r llall, a dwi wedi cadw'r gorchmynion. Na, dim alwad felly yw e. Os ych chi'n dod felly, nid galwad o'r enaid yw e. Pam mae'r galwad yn dod o'r enaid, does dim, fel mae'n yr emyn Saesneg, dod yn waglaw, dim byd yn fy nwylo. Mae'r cri yn dod, dwi ddim yn gallu helpu fy hunan, ac mae'n gofyn am help. Gwybi bellach nad oes gobaith ganddo i fodloni'r tad, mae'n alwad o ddeheuad. Hynny yw, siwr o fod, yr alwad olaf sydd ynddo. Dwi ddim yn gwybod beth arall i wneud. Nid yw yn teimlo bod gobaith unrhyw le arall. Dyma ei unig obaith am heddwch, am achubiaeth. Gwybi fod yr un geilw arno, yn un gallu achub, efallai bod e wedi trwy ras. Wedi clywed am yr arglwydd Iesu Grist. Falle bod wedi clywed am gapel rhywle, wedi clywed mae'r rhain. Os eidi, falle bod rhywun wedi dweud wrth rhywun, os eidi'r capel na, sdim lot na falle. Ac yn sicr fydd dim adloniant, a fydd y bregeth braidd yn hir. A falle geid i ddechryn tipyn bach. Ond mae Iesu Grist yn cael ei bregethu. A dyna ble sy'n rhaid i ti fynd. Fydd Crist a'i groes. Ac efallai bod rhywun wedi mynd i ryw gapel rhywle yn y wlad neu gwledydd eraill, a wedi dweud, dwi wedi clywed eich bod chi'n pregethu am yr un sydd yn gallu fy helpu. Dwi wedi trial pob crefydd, dwi wedi trial pob math o bethau, a dwi wedi methu, am does dim heddwch gen i, ond mae yna rhyw boen mewnol.
Mae yna rhyw faich, a dwi'n dyheu, a mae yna alwad, ond dwi'n gwybod ble i alw, ac ych chi'n dod, a falle bod yr enaid yma'n clywed am Grist. A mae'n clywed fod Crist wedi dod o'r nefoedd i'r ddaear, a wedi byw bywyd perffaith yn dy ledu. A bod Iesu Grist yn mynd i'r groes a cael ei gosbi yn dy ledu, a mae'r gosb yn gyfwerth ac uffern tragwyddol, a mae wedi dioddef hyn ar dy ledu, a fod i ddwylo pur ar led, a'r gwaed yn llifo ar y groes, a'r darlun yn cael ei rhoi yn y bregeth, lle bynnag mae'r enaid yma wedi mynd i glywed ar y fengil. A mae'r pregethwr yn dweud wrth yr enaid yma, os deidi a droed y groes, fe fydd y gwaed yn dolchi di'n lan, a mae Iesu Grist wedi addo dolchi di'n wynach na'r eira, a dyna'r darlun sy'n cael ei roi, a mae'r enaid yma'n dweud, nawr dwi'n gwybod pa le dwi fod i droi, a pwy dwi fod i alw arno, nawr dwi'n deall, mae'r alwad yma arna ti Iesu Grist. Falle bod rhywun wedi darllen, wedi ffeindio rhyw tract neu rhyw lyfr, ni wedi dod ar y we, ar un neges, ddim yn gwybod pa le i alw, ond o'r diwedd maen nhw wedi clywed am Grist. Yr un sydd wedi dod i fod yn iachawdwr, yn achubwr, yn waredwr. Mab Duw. A mae nid dim ond rhyw addewid wag sydd fan hyn gan Joel, ond bod yr addewid yma am un a oedd yn abol ac fe ddath a cyflawnodd e'r cyfan. Yma Iesu Grist, mae'r addewid a chybiaeth mor anferth, cyn llunio'r byd, ac yn mynd hyd rhagwyddoldeb. Ac felly mae'r cyfan wedi wneud. Mae Iesu Grist yn llwyr gyfiawn wedi gwneud y cyfan sydd yn angenrheidiol ar ein cyfer ni. Fe ddarparodd e trwy fywyd a thrwy ei farwolaeth a thrwy atgyfodiad ac yna yn ei esgyniad lle mae e'n eiriol trosom. Mae'r cyfan, gallwch chi ddim ffeindio man gwan. Does dim man gwan yn yr achubiaeth yma. Ac felly beth ni'n deall yw hyn, os yw'r cri yna'n dod o'ch enaid, efallai nad yw eich geirfa chi'n dda iawn, yn wybodus iawn, nad yw e'n wych yn eich ynganu chi, efallai nad ych chi'n gwybod sut i weddio'r weddi. Ond beth i ni yn gwybod yw, mae e'n gri o'r galon, mae e'n alwad ar yr arglwydd, ar hyn oll ydyw'r arglwydd. Dyna beth i ni'n deall, os oes ganddoch chi'r alwad o'r enaid. Yna mae yna ddewyd i chi. Mae yna ddewyd fech a chibir. Mae mor syml ond yw e. Ond beth i ni'n gwybod yw pa mae o Dduw, mae'r alwad yna yn alwad arbennig. Nid rhyw ailadrodd rhyw weddi sydd wedi cael ei ysgrifennu lawr ar bapur i chi. Na. Mae hwn yn dod o'r galon. Mae'n dod o'r enaid. A pam mae'r alwad ar yr enaid? Peidiwch â phoeni os ych chi ddim wedi ddweud yn y ffordd gywir neu beth bynnag. Os ych chi wedi dyrchafu'ch llygaid tuag at Grist. A pryn wedi cael nerth i ddyrchafu'ch llygaid tuag at Grist. Yna mae yna ddewyd fech a chibir chi. Wel, allwch chi dweud, mae mor syml ond yw e, mae mor syml, ac eto i gyd, mae pechaduriaid ac yn y pulpidau yn gwneud y mor gymleth, maen nhw'n rhoi pwysau ar bobl, mae'n rhaid chi fod yn berson da, mae'n rhaid chi fod yn berson moesol, hyn a'r llall. Wrth gwrs, mae yna ddisgwyliadau ar rhywun ar ôl dod yn Gristion, ond i ennill iachawdwriaeth, Crist wedi ennill ei chi. Fe sydd wedi cyfan. Ac felly orffen, mae yna amrywiaeth anferth yn yr adnod yma, a bydd yr achubir pob un. A alwar enw'r arglwydd, am eiriau, am amrywiaeth o bobl sydd yn yr adnod yma. Yr oedd Joel, pan ddywedodd enw gyntaf, a pan oedd Paul, roedd gan Paul ddealltwriaeth, beth oedd yr adnod yma'n golygu. Ac yna Pedr, pan oedd Pedr yn pregethu ar miloedd yna ddath i gred, yn yr un bregeth yna, pan oedd Pedr yn pregethu o'i flan fe welodd bob math o bobl. Fe welodd crefyddol balch y Phariseaid, yr ysgrifenyddion, y Sadwceaid, y digrefydd, y paganiaid, yr anfoesol, y rhagrythwyr, y bobl neis, y bobl clwb. Fe welodd cyfan o'i flan fe bregethodd Pedr, a fe ddath yr ysbryd glân lawr, a fe weithodd am amrywiaeth. Be sydd yma yw gwahoddiad i bob un.
pob math o bob oes, o bob glad I alw arno. Does dim ots os ych chi'n dlawd. Neu hyd yn oed o blith y cyfoethog, mor anodd yw i'r cyfoethog. Mae sgrythyr yn dweud hyn, mae'n anodd bron, yn amosib I bawb ddod I gredu, ond mae'n rhywbeth am y cyfoethog, maen nhw'n meddwl bod popeth dyn nhw. Maen nhw mor llwyddiannus, dim eisiau help yna fi, a dyna fe mae'r llwyddiannus a'r cyfoethog, ond mae hyd yn oed modd I reina I ddod I weld I pechod, ac I ddod I alw, ac os oes galwad, fe fydden nhw'n cael eu hachub. Mae yna rai cyfoethog, ac ni'n ddiolchgar amdanyn. Maen nhw wedi bod o gymaint o help i'r eglwys dros y canrifoedd, pan mae yna un cyfoethog yn cael ei achub, maen nhw'n gallu helpu ni creu achosion a cynnal oedfawn a cael adeiladau fel hyn. Felly mae'n bosib, dim yn aml, achos maen nhw mor hyderus yn un erddi hunan, ond os yw'r ysbryd glân ar waith, os ych chi yn dlawd neu yn gyfoethog, fe gellir eich achub chi, os oes alwad yn dod o gynlyniad I waith yr ysbryd glân. Os ych chi'n alluog, neu ddim o'r alluog â hynny. Os ych chi'n un sydd wedi derbyn lot o addysg, neu erioed wedi cael cyfle I ddysgu sut I ddarllen. Yr hyn I ni'n deall yw hyn, os daw cri yr alwad o'r galon ar yr arglwydd, yna mae yna addewid o achubiaeth. Os ych chi ymhlith y mwyaf dinod, neu yn aelod o'r teulu brenhinol. Os mae yna alwad yn dod, ac I ni yn teimlo'n ddinod, ydyn ni? Yn aml, dwi wedi bod yn meddwl hyn yn ddiweddar wrth bod fi dal yn mynd nôl ymlaen i'r ysgol, ond yn meddwl hyn, tybio ni yn yr ysgolion Caerdydd, Cymraeg yng Nghaerdydd, bod y mwyafrif llethol erioed wedi clywed am fy mydolaeth I. Dwi'n bod yn dysgu na'r, mae'n siŵr fod na'r 38 o flynyddoedd. Dwi'n ysgolion Caerdydd ddim yn gwybod pwy ydw I. Dyna pa mor ddinod. A gyda cyfenw fel sy'n gen I. Mae mor wahanol, so nhw wedi clywed. Os ewch chi Gaerffili, does dim gobeith maen nhw wedi clywed amdano ni. Os ewch chi Pontypridd, does dim gobeith maen nhw wedi clywed amdano ni. A mae'r un fath am bob un ohono ni. Mae'r mwyafrif o bobl yn y Cymru fach ddim yn gwybod pwy yn y byd I ni. I ni ddim yn ddigon pwysig, I ni mor ddinod, ond pe taw ni yn mynd ar y teledu falle ac yn neud rhyw gyfres, falle bod ni'n dod yn fwy gyfarwydd. Ond beth I ni'n gwybod o hyn, gallech chi sydd yn gwrando fod y person mwyaf dinod, a falle bod chi yn teimlo mor ddinod. Ond os oes galwad o'r enaid ar Grist, fe fyddwch chi'n cael eich achub. Dyna'r addewid. Y mwyaf dinod. Dim os pa iaith I chi'n siarad, neu pa liw eich croen, am fyd sydd yn troi cefn ar bobl sydd yn siarad rhyw iaith, neu sydd gyda lliw croen, neu lliw gwallt, neu lliw beth bynnag. I ni'n anhygol, mae wastad esgus I gysau. Ond beth I ni'n gwybod yw hyn, pa bynnag liw ein croen, os yw'r ysbryd glân wedi argyhoeddi ni o'n pechod a bod cri yn dod o'r galon, fe fyddwch chi'n cael eich achub. Dyna'r addewid. Sdim os beth yw eich oedran, hyd yn oed os oes rhywun wedi byw bywyd hir iawn. Ac bod nhw ar wely angen. Ac efallai dim llawer o ddealltwriaeth ar ôl, ond maen nhw'n dod a maen nhw'n cri o'r galon o ddiw maddau. Yr addewid yw fe fydd yn maddau. Allai ddychmygu rhai'n dweud, wel, hwnna ddim yn weddi diwynyddol iawn, does dim ots. Achos beth ni'n gwybod yw hyn, y mae'r ysbryd glân ar waith. Os yw'r ysbryd glân ar waith, yna mae'r cri beth bynnag yw e. Os yw'r enaid yn crio ar Grist, mae Crist yn maddau. Mae'n gorffan, mae'n addo. Efallai bod rhywun sydd wedi byw bywyd hir iawn ac yn cofio I plentyndod ac yn cofio bod nhw wedi dysgu'r adnodau ac wedi hen droi cefn. A degawdau wedi hedfan heibio ers troi cefn. A maen nhw wedi codi dwrn ar Crist ac efallai wedi rhegi. Dwi wedi clywed hwn. Rhai felly ac yn defnyddio rheg. A mae'r rheg yn cynnwys enw Crist. Gofyn nhw'n magu ar sain yr efengil. Os mae ddeiant I rai fel yna, wel yn ôl gair Duw oes. Mae yna faddeiant am bob pechod.
Os ych chi wedi cyflawni'r troseddau mwyaf erchyll ac nid ydych chi'n gallu maddau chi'n ond os daw yr alwad o'r enaid ar Grist yna ceir yr addewid o achubiaeth ac hynny'n dragwyddo. Efallai bod rhywun yn teimlo nad ydyn wedi edifarhau ddigon. Mae hwn yn broblem yn diwedd. Efallai bod rhywun yn teimlo bod nhw ddim yn teimlo ddigon eog am eich pechod. A bod chi'n meddwl bod chi fod i wylo mwy. Ond beth mae'r adnod yn dweud, os oes galwad yn dod o'ch enaid, yna mae yna ddewid o achubiaeth. Ioan 6 yr hyn oll y mae'r tad yn eroddi mi, a ddaw ata fi, a'r hwn a ddel ata fi, nes bwriad fe fallan ddim. Dyna'r addewid. Does dim ffordd arall o ddisgrifio hyn. Ffordd arall, fan hyn ni'n dweud, yr alwad neu dod ato. Bob tro rydych yng nghwmniaeth yr arglwydd Iesu Grist mab Duw, mor eang yw pob un yma. Mae mor amrywiol, ond dyw ni ellir cael unrhyw un sydd yn cael ei adael allan. Mae Spurgeon yn dweud, a beth wedodd e am ei gynulleidfa fe, a dyma beth wedodd e, efallai bod yna un yn y gynulleidfa. A chi'n gweld tipyn bach o hiwmor Spurgeon fan hyn. Falle bod yna un yn ei gynulleidfa fel Spurgeon yn dweud, sydd yn dal i feddwl bod modd ei adael allan o'r pob un. Cos oedd wedi mynd ymlaen yn dweud pob math o pob uns. A fe ddwedodd e, falle bod yna rhywun a yna filoedd yna, lle ni ddychmygu beth ydi edrych lan fyna. Mae mor neis dychmygu yn dweud, bethau rhywun yn eistedd fyna, a rhywun yn eistedd fyna. A falle bod ydi edrych rhwng. A lle'n dweud, falle bod yna rhywun fan hyn sydd yn meddwl nad ydyn nhw yn rhan o'r pob un. A ymlaen. A ydych chi, allai ddychmygu fy'n edrych ar rywun, a ydych chi am eich enw gael ei ysgrifennu yn yr adnod yn lle pob un? A fydd hwnna'n eich teimlo well. A dychmygwch, a bydd yr achubir Charles Haddon Spurgeon pan alwo'r enw'r arglwydd. A beth oedd ateb Spurgeon yw, wel, dyw hwnna ddim yn mynd i fod lot o werth i chi. Achos os ych chi eisiau rhoi eich enw yna fe, petai hwnna'n fi, byddwn ni wedi mynd gatre, edrych yn y llyfr o dan am Spurgeons a gweld os yna unrhyw un arall gyda'r un enw a fi, ac os oedd na, byddwn ni ddim ar sicrwydd fod yr addewid yma i fi, ac felly diwerth. Ac yna mae Spurgeon yn ymlaen, dwi'n teimlo'n flin am y Saeson yn implith ni sydd gyda'r cyfenw o Smith a Brown, achos bod lot o nhw. Dychmygwch, a bydd yr achubir pob un sydd â'ch cyfenw Smith, a mae lot o nhw. Dwi'n mynd dod â lot o beth i chi. So dweud o Spurgeon hyn, mae'r adnod yn dweud pob un. Mae'n ddigon syml. Pob math o bob oes, pa mor fawr yw eich pechod, y mae pob un sydd yn galw ar enw'r arglwydd yn derbyn achubiaeth. Mae fath sicrwydd yma'n does, am wahoddiad. Eseia, ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gael ef, gelwch arno tra fydd yn agos. Dyna'r addewid, ceisiwch ef, galwch arno. O, na fydd yr cri o'r galon yn dod o'ch yma Eseia mynd ymlaen. Dyma'r addewid, gadawed o drygones ei ffordd ar gŵr anwyr ei feddyliau, dychweled at yr arglwydd. A beth yw'r addewid yw hyn? Edifarhewch yw hwn a chredwch ar union, mae'n geiriau eraill. Ac fe a gymer drigaredd arno, ac at ein diwni oherwydd fe a arbed yn helaeth. Mae ei achubiaeth mor fawr, mor eang, mae ei bob un. Mae ble chi arni. A ydych chi wedi profi'r alwad o'r galon, achos yr addewid yw hwn, a bydd yr achubir pob un a alwo ar enw'r arglwydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy air, ac am yr addewidion, ac am y cadernid, ac am y sicrwydd, ac yn gweddio fyd ysbryd ar waith, yn ein plith ni yma, ac ar hyd a lled o wlad yma, gwledydd y byd, ac y byd na rai yn cael ei tywys i'w rando ar ffordd iachawdwriaeth, am Grist croesoeliedig. Tyrd gweithio ar y neidiau yn ein plith ni nawr, gad i rai galw o'r enaid ar yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd ein plith, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen.